Que dit ta conscience? Tu dois devenir celui que tu es. Où résident tes plus grands dangers? Dans la pitié. Qu'aimes-tu chez autrui? Mes espérances. Qui qualifies-tu de mauvais? Celui qui veut toujours faire honte. Qu'y a-t-il pour toi de plus humain? Épargner la honte à quelqu'un. Quel est le sceau de l'acquisition de la liberté? Ne plus avoir honte de soi-même. Le convalescent. Un matin, peu après son retour à sa caverne, Zarathustra sauta du lit comme un fou, criant d'une voix épouvantable et gesticulant comme s'il y avait sur sa couche un autre homme qui ne voulait pas se lever. À ces éclats de voix, ces animaux accoururent effrayés, et de tous les creux et de toutes les cachettes avoisinantes s'échappa un fourmillement de bestioles volant, voltigeant, rampant ou sautant, chacune à sa guise, selon qu'elles avaient pattes ou ailes. Mais Zarathustra prononça ces paroles. Debout, pensée d'abîme, surgis du fond de moi-même. Je suis ton chant du coq, ton frisson matinal, monstre endormi. Debout, debout, ma voix finira bien par t'éveiller. Ôte les tampons de tes oreilles, écoute, car je veux t'entendre. Debout, debout, il y a ici assez de tonnerre pour que les tombeaux même entendent. Frotte tes yeux pour en chasser le sommeil et tout vestige de stupidité et d'aveuglement. Que tes yeux m'écoutent aussi, ma voix guérit les aveugles nés. Et une fois éveillé, j'entends que tu demeures éveillé pour toujours. Je n'ai pas l'habitude de tirer de leur sommeil des aïeuls pour leur ordonner ensuite de se rendormir. Tu bouges, tu t'étires, tu soupires, debout, debout. Ce n'est pas un grognement, c'est une parole que je veux. C'est Zarathustra qui t'appelle. Zarathustra, le sang-dieu. Moi, Zarathustra, l'avocat de la vie, l'avocat de la douleur, l'avocat du cycle éternel, c'est moi qui t'appelle, ma pensée d'abîme. Ô bonheur, tu approches, j'entends ta voix. Mon abîme a parlé, j'ai amené au jour mon ultime profondeur. Ô bonheur, approche, donne-moi ta main. Ah, lâche-moi. Ah ah. Dégoût, dégoût, dégoût. Malheur à moi. Mais à peine Zarathustra avait-il dit ces paroles qu'il s'effondra comme mort et resta longtemps pareil à un mort. Et quand il revint à lui, il était pâle et tremblant, et il demeura couché sans rien vouloir manger ni boire de longtemps. Il resta 7 jours dans cet état, mais ces animaux ne le quittaient ni nuit ni jour, si ce n'est que l'aigle s'envolait parfois en quête de nourriture. Et ce qu'il trouvait à enlever, il le déposait sur la couche de Zarathustra, de telle sorte que Zarathustra finit par se trouver couché sur un lit de baies jaunes et rouges, de raisins, de pommes de rose, d'herbes odoriférantes et de pommes de pin. Mais à ses pieds étaient étalés 2 agneaux que l'aigle avait à grande peine arrachés à leur berger. Enfin, au bout de 7 jours, Zarathustra se redressa sur sa couche, prit en main une pomme de rose, la flaira et en aima le parfum, et ces animaux crurent le moment venu de lui parler. Ô Zarathustra, dirent-ils, voilà 7 jours que tu gis là, les yeux appesantis. Ne veux-tu pas enfin te remettre sur tes pieds? Sors de ta caverne, le monde t'attend, pareil à un jardin. Le vent joue avec de lourds arômes qui veulent monter vers toi, et tous les ruisseaux aspirent à te suivre à la course. Tout languit après toi, depuis 7 jours que tu t'es tenu à l'écart. Sors de ta caverne. Toutes choses veulent te servir de médecin. Est-ce une nouvelle certitude qui t'est venue, aigre et lourde? Tu gisais pareil à la pâte qui lève et ton âme se gonflait et débordait de toutes parts. Ô mes animaux, répondit Zarathustra, continuez ce babil et laissez-moi l'écouter. Votre babil m'est un tel réconfort. Dès que j'entends ce babil, le monde me semble un jardin. Quelle douce chose que les sons et les mots. Les sons et les mots ne sont-ils pas les arcs-en-ciel et les ponts illusoires qui relient ce qui est éternellement séparé? Toute âme a un monde à elle. Pour chacune, l'âme d'autrui est un monde transcendant. C'est entre ceux qui sont le plus proches que l'illusion fait chatoyer ses plus beaux mirages, car l'abîme le plus étroit est le plus difficile à franchir. Comment y aurait-il pour moi un non-moi? Il n'y a pas de monde extérieur. Mais nous l'oublions dès que vibrent les sons, qu'il est doux de l'oublier. Les noms et les sons n'ont-ils pas été donnés aux hommes afin qu'ils prennent plaisir aux choses? C'est une douce folie que le langage. L'homme en parlant s'évade et danse par-delà des choses. Qu'ils sont doux le langage et les mensonges des choses. Notre amour danse avec les sons sur des arcs-en-ciel diaprés.
Ô Zarathustra, répliquèrent les animaux, pour ceux qui pensent comme nous, les choses dansent d'elles-mêmes. Elles approchent, se tendent la main, rient et s'enfuient, et puis reviennent. Tout passe et tout revient. Éternellement tourne la roue de l'être. Tout meurt, tout refleurit. Éternellement se déroule le cycle de l'être. Tout se brise, tout se rajuste. Éternellement s'édifie la même demeure de l'être. Tout se disjoint, tout se retrouve. Le cycle de l'existence demeure éternellement fidèle à lui-même. L'existence commence à chaque instant. Autour de chaque ici gravite la sphère de là-bas. Le centre est partout. La route de l'éternité revient sur elle-même. Espiègle que vous êtes, radoteur, répondit Zarathustra en souriant de nouveau, que vous savez bien ce qui s'est accompli dans ces 7 jours. Et comment ce monstre s'est glissé dans ma gorge pour m'étouffer, mais je lui ai tranché la tête d'un coup de dent et l'ai recraché loin de moi. Et vous, vous en avez déjà fait une ritournelle? Mais à présent me voilà gisant, las encore de l'effort que j'ai fait pour mordre et cracher ainsi, malade encore de ma délivrance. Et vous avez été témoins de tout cela, ô mes animaux, seriez-vous cruels? Avez-vous choisi de vous offrir en spectacle ma douleur immense comme le font les hommes, car l'homme est de tous les animaux le plus cruel. Rien au monde ne lui a jamais donné autant de plaisir que les tragédies, les courses de taureaux et les mises en croix, et du jour où il eut inventé l'enfer, il eut son paradis sur terre. Dès qu'un grand homme pousse un cri, un petit homme arrive aussitôt, et il tire la langue, de convoitise. C'est ce qu'il appelle sa pitié. L'homme mesquin, surtout s'il est poète, avec quelle ardeur il vitupère la vie. Écoutez-le, mais sentez aussi le plaisir qu'il y a dans toute accusation. De tels accusateurs, la vie en triomphe en un clin d'œil. Tu m'aimes? Dit-elle avec insolence. Attends un peu, que j'ai le temps de m'occuper de toi. L'homme est envers lui-même l'animal le plus cruel qui soit, et chez tous ceux qui se désignent comme des pécheurs et des pénitents, n'oubliez pas de discerner la volupté mêlée aux lamentations et aux invectives. Et moi-même, est-ce une accusation que je porte là contre l'homme? Ah, mes animaux, je ne sais qu'une chose au monde, c'est que l'homme a besoin de ce qu'il a de pire en lui s'il veut parvenir à ce qu'il y a de meilleur. C'est que le pire est le meilleur de sa force, est la pierre la plus dure qui s'offre au bâtisseur suprême. C'est qu'il faut que l'homme devienne à la fois meilleur et pire. La croix à laquelle je suis attaché, ce n'est pas de savoir que l'homme est méchant, mais voici ce que j'ai proclamé comme personne encore ne l'avait proclamé. Hélas, faut-il que ce qu'il y a de pire dans l'homme soit encore si piètre? Hélas, faut-il que ce qu'il a de meilleur soit encore si piètre? Le dégoût que j'ai de l'homme, voilà la bête qui m'étouffait après s'être glissée dans ma gorge. Et cette parole du prophète, tout se vaut, rien ne vaut la peine, le savoir nous étouffe. Un long crépuscule se traînait péniblement devant moi, une tristesse, lasse à mourir, ivre de mort, et qui parlait en bâillant. Il reviendra toujours celui dont tu es las, l'homme mesquin. Ainsi disait ma tristesse, tout en bâillant, traînant les pieds sans pouvoir s'endormir. Je vis la terre des hommes devenir caverneuse, sa poitrine s'affaissa, tout ce qui vit m'apparut comme une pourriture humaine, faite d'ossements et d'un passé vermoulu. Mes soupirs s'attardaient sur tous les sépulcres des hommes et ne pouvaient plus les quitter. Mes gémissements et mes interrogations ne cessaient de coasser, de m'étouffer, de me ronger et de se lamenter jour et nuit. Hélas, l'homme reviendra éternellement. L'homme mesquin reviendra éternellement. Je les ai vus tous deux nus, naguère, le plus grand des hommes et le plus petit, trop semblables entre eux. Le plus grand par trop humain encore. Le plus grand, trop petit encore. Voilà ce qui m'a dégoûté des hommes et du retour éternel du plus petit d'entre eux. Voilà ce qui m'a dégoûté de toute existence. Ah, dégoût, dégoût, dégoût. Ainsi parlait Zarathustra soupirant et frissonnant, car il lui souvenait de sa maladie. Mais ces animaux alors l'interrompirent. Cesse de parler ainsi, convalescent, lui répondirent ces animaux. Sors plutôt, va voir le monde qui t'attend, pareil à un jardin. Sors, va voir les roses, les abeilles, les vols de colombes, mais surtout les oiseaux chanteurs, afin qu'ils t'apprennent à chanter. Car chanter convient aux convalescents. À l'homme en santé, il sied de parler. Même l'homme bien portant souhaite des chants, mais il en veut d'autres que le convalescent. Ô plaisantin, faiseur de ritournelles, taisez-vous donc, répondit Zarathustra, souriant de ce que ces animaux lui disaient. Que vous connaissez bien le réconfort que j'ai inventé à mon usage au cours de ces 7 jours. Il faut me remettre à chanter, voilà le réconfort et le remède que j'ai inventé à mon usage. Allez-vous en faire tout de suite une autre rengaine? Pas un mot de plus, lui répondirent de nouveau ces animaux. Construis-toi plutôt une lyre, ô convalescent, une nouvelle lyre. Car voici, ô Zarathustra, il faut à tes chants nouveaux des lyres nouvelles. Chante, bouillonne et épanche-toi, ô Zarathustra, guéris ton âme par ces chants nouveaux. Afin de pouvoir supporter ton grand destin,
celui qui ne fut encore le destin d'aucun homme. Car tes animaux savent bien, ô Zarathustra, qui tu es et qui tu dois devenir. Tu es le prophète du retour éternel, c'est là ta destinée. Il faut que tu sois le premier à enseigner cette doctrine. Comment ce grand destin ne serait-il pas aussi ton pire danger, ta pire maladie? Vois-tu, nous connaissons ce que tu vas enseigner, que toute chose revienne éternellement et nous avec elle, et que nous avons déjà existé un nombre infini de fois et toute chose avec nous. Tu enseigneras qu'il y aura une grande année du devenir, une année démesurée qui doit comme le sablier se retourner toujours à nouveau, afin que tout recommence à couler et s'écoule de nouveau. En sorte que toutes ces années sont identiques entre elles dans ce qu'elles ont de plus grand et de plus infime, en sorte que nous-mêmes au cours de ces grandes années nous demeurons semblables à nous-mêmes dans ce que nous avons de plus grand et de plus infime. Et si tu voulais mourir à présent, ô Zarathustra, voici, nous savons aussi ce que tu te dirais, mais tes animaux te prient de ne pas mourir encore. Tu parlerais sans trembler, la poitrine dilatée de béatitude, car un grand poids et un lourd accablement te seraient ôtés, ô modèle de toute patience. À présent, je vais mourir et disparaître, dirais-tu, et dans un instant je ne serai plus que néant. Les âmes sont mortelles comme les corps. Mais ce réseau de causes dans lesquelles je suis engagé reviendra, il me créera à nouveau. Je fais moi-même partie des causes de l'éternel retour. Je reviendrai avec ce soleil, avec cette terre, avec cet aigle, avec ce serpent, non pas dans une vie nouvelle, dans une vie meilleure, ni dans une vie semblable. Je reviendrai éternellement pour cette même et identique vie, avec toutes ses grandeurs et toutes ses misères, pour enseigner de nouveau le retour éternel de toutes choses, pour annoncer de nouveau le grand midi de la terre et des humains, pour annoncer de nouveau aux hommes le surhumain. Je me suis acquitté de mon message me brise, tel est mon lot éternel, je meurs en le proclamant. L'heure est venue maintenant où celui qui va mourir se donne à lui-même sa propre bénédiction. Ainsi finira le déclin de Zarathustra. Quand les animaux eurent ainsi parlé, ils se turent et attendirent que Zarathustra leur répondît. Mais Zarathustra n'entendait plus leur silence. Il gisait les yeux clos, comme endormi, bien qu'il ne dormît point, car il s'entretenait avec son âme. Et l'aigle et le serpent, le voyant ainsi taciturne, respectèrent le grand silence qui l'entourait et se retirèrent sans bruit. De la grande nostalgie. Ô mon âme, je t'ai appris à dire aujourd'hui, comme on dit jadis ou naguère, et à danser ta ronde au-delà de tout ce qui s'est appelé ici, là-bas ou plus loin. Ô mon âme, j'ai nettoyé tous tes recoins, j'ai balayé loin de toi la poussière, les araignées et le faux jour. Ô mon âme, je t'ai lavé de ta pudeur mièvre et de ta vertu casanière, et je t'ai persuadé de t'offrir nu aux yeux du soleil. J'ai fait souffler sur ta mer houleuse l'ouragan de l'esprit. J'ai dissipé tous les nuages, j'ai étranglé jusqu'à cet étrangleur qu'on appelle le péché. Ô mon âme, je t'ai donné le droit de dire non comme la tempête, de dire oui comme le ciel pur, paisible comme la lumière. Tu traverses les orages négateurs. Ô mon âme, je t'ai rendu la liberté à l'égard des choses créées ou incréées, et qui donc connaît comme toi la volupté des choses futures? Ô mon âme, je t'ai enseigné le mépris qui ne ronge pas comme une moisissure, le grand mépris aimant qui n'aime rien tant que ce qu'il méprise le plus. Ô mon âme, je t'ai enseigné l'art de convaincre jusqu'aux raisons elles-mêmes, ainsi le soleil persuade la mer de monter jusqu'à lui. Ô mon âme, je t'ai affranchi de toute obéissance, je t'ai dispensé de fléchir le genou et de dire mon maître, c'est à toi que j'ai donné les noms de tournants de la nécessité et de destinée. Ô mon âme, je t'ai donné des noms nouveaux et des jouets bariolés, je t'ai appelé destinée et globe qui englobe tous les autres, nombril du temps et cloche d'azur. Ô mon âme, j'ai fait boire à ton sol toute la sagesse, tous les vins nouveaux et tous les vins forts, les plus anciens crus de la sagesse. Ô mon âme, j'ai versé sur toi tous les soleils et toutes les nuits, tous les silences et tous les désirs, et je t'ai vu croître comme un cep de vigne. Ô mon âme, te voilà maintenant lourde et débordante de richesses, cep chargé de mamelles gonflées, de grains dorés et serrés, serrée et oppressée par ton bonheur, débordante et dans l'attente, et honteuse de cette attente elle-même. Ô mon âme, on chercherait vainement une âme plus aimante, plus compréhensive et plus vaste. Où trouverait-on ainsi serrés l'un contre l'autre le passé et l'avenir? Ô mon âme, je t'ai tout donné, et toutes mes mains se sont vidées pour toi. Et maintenant tu me dis en souriant d'un air mélancolique, lequel de nous deux doit-il rendre grâce à l'autre? Le donateur n'a-t-il pas à remercier celui qui accepte ses dons? Donner, ce n'est pas un besoin? Accepter, n'est-ce pas avoir pitié?
Ô mon âme, je comprends le sourire de ta mélancolie. C'est ta richesse surabondante qui tend à présent des mains avides. C'est ta plénitude qui laisse errer son regard sur les mers mugissantes, en quête et dans l'attente. Dans le ciel souriant de tes yeux, je vois briller le désir qui naît de l'excessive profusion. Et en vérité, ô mon âme, qui pourrait voir ton sourire s'enfondre en larmes? Les anges eux-mêmes pleurent devant l'excès de bonté qui parle dans ton regard. C'est ta bonté, ton excessive bonté qui refuse de gémir et de pleurer, et pourtant ton sourire, ô mon âme, appelle les larmes, et tes lèvres tremblantes aspirent aux sanglots. Tout sanglot n'est-il pas une plainte, et toute plainte une accusation? Voilà ce que tu t'es dit, et c'est pourquoi, ô mon âme, tu préfères sourire plutôt que de laisser s'épancher ta douleur, plutôt que d'épancher en un flot de pleurs toute la douleur née de ta plénitude excessive, douleur du cep qui désire le vigneron et la serpe du vigneron. Mais si tu ne veux pas pleurer, épancher en larmes ta mélancolie empourprée, il te faudra chanter, ô mon âme. Vois, je souris en te prédisant ceci. Tu chanteras un chant tonitruant auquel toutes les mers finiront par prêter l'oreille, faisant silence pour écouter ton désir. Jusqu'à ce qu'approche, venant d'au-delà des mers calmes et languides, la nef, la merveille dorée autour de laquelle bondissent dans un sillage d'or toutes les choses merveilleuses, bonnes ou mauvaises. Et beaucoup d'animaux grands et petits, et tous ceux dont les pattes légères aux formes étranges leur permettent de marcher sur les sentiers d'hyacinthe. Tous accourront vers la merveille dorée, la nef qui vient volontairement est son maître. Or celui-ci, c'est le vigneron qui t'attend, armé de sa serpe de diamant. C'est ton grand libérateur, ô mon âme, l'innommé à qui les hymnes futurs donneront enfin un nom. Et en vérité ton haleine exhale déjà le parfum des futurs. Te voilà déjà brûlante et rêveuse, déjà tu bois avidement à toutes les sources profondes, à toutes les sources jaseuses du réconfort, déjà ta tristesse repose englobée dans la béatitude des hymnes futurs. Ô mon âme, à présent je t'ai tout donné, jusqu'à mon dernier bien, et j'ai vidé pour toi toutes mes mains. Je t'ai ordonné de chanter, voilà mon dernier don. Je t'ai ordonné de chanter, dis-moi à présent, dis-moi lequel de nous doit rendre grâce à l'autre. Mais chante plutôt, chante, ô mon âme, et laisse-moi rendre grâce. Ainsi parlait Zarathustra. Rien qu'un fou, rien qu'un poète. Dans l'ère de la lumière déclinante, quand déjà de la rosée la consolation vers la terre s'écoule, invisible, inattendue aussi, car délicatement chaussé, est le consolateur rosé, comme tous les doux consolants. Te souviens-tu, cœur bouillant, combien tu eus soif jadis de larmes célestes et de gouttes de rosée grillées, et harassé tu eus soif, tandis que sur les chemins à l'herbe jaunie, maléfique regard du soleil au soir, courait tout autour de toi au milieu d'arbres noirs, aveuglant regard incandescent du soleil, jouissant de ton malheur. Le soupirant de la vérité, toi, raillait-il. Non, rien qu'un poète. Une bête, une rusée, prédatrice, insidieuse, qui doit mentir sciemment, de plein gré, avide de proie, au masque multicolore, se prenant lui-même pour masque, se prenant lui-même pour proie. Cela, le soupirant de la vérité, rien que fou, rien que poète. Rien que paroles multicolores, parlant multicolores depuis des masques de fous, escaladant de mensongers ponts de mots, des arcs-en-ciel de mensonges, entre de faux cieux, en errance le pas furtif. Rien que fou, rien que poète. Cela, le soupirant de la vérité, non pas calme, fixe, lisse, froid, fait image, colonne de Dieu, non dressée devant des temples, portier d'un Dieu, non. Hostile à ces statues de la vertu, plus chez lui dans tout désert que dans les temples, tout malice de chat, sautant par chaque fenêtre, hop, dans chaque hasard, flairant vers toute forêt vierge, que dans des forêts vierges, au milieu de bêtes de proie aux poils multicolores et bourriffés, tu courus éclatant de santé pécheresse beau et multicolore, les babines avides, railleurs de félicité, effroyables de félicité, sanguinaires de félicité, tu courus prédateur insidieux, menteur. Ou, tel l'aigle qui longtemps, longtemps regarde fixement dans des abîmes,
dans ces abîmes. Oh, qu'il tournoie ici, descendant, s'abaissant, s'enfonçant, dans des profondeurs toujours plus profondes. Puis, soudain, volant droit, partant net, fonde sur des agneaux, piquant, affamés, avides d'agneaux, en ayant après toutes les âmes d'agneaux, en ayant furieusement après tout ce qui lance des regards de vertu, de moutons frisés, stupides, avec la bienveillance du lait des agneaux. Donc, de l'aigle, de la panthère, tiennent les désirs du poète, tiennent tes désirs derrière 1000 masques. Fou, poète! Toi qui as vu l'homme tant Dieu que mouton, mettre en pièces le Dieu dans l'homme, comme le mouton dans l'homme, et rire en mettant en pièces. Cela, c'est ta félicité. Félicité de panthère et de tigre, félicité de poète et de fou. Dans l'air de la lumière déclinante, quand déjà de la lune la faucille, verte, parmi les rougeoiements pourpres, et envieuse se faufile, ennemie du jour, à chaque pas secrètement des hamacs de roses, fauchant, jusqu'à ce qu'ils s'effondrent sombrant dans la nuit, livide, moi-même j'ai sombré ainsi autrefois, tombant de mon désir du jour las, malade de la lumière, et sombré à l'écart dans le soir, dans l'ombre, par une vérité brûlée et assoiffée. Te souviens-tu, cœur bouillant, combien là tu eus soif, que je sois banni de toute vérité? Rien qu'un fou, rien qu'un poète.